Bapak Ibu yang kami kasihi dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, sebelum kita memulai ibadah kita pada hari ini, tentunya satu ucapan syukur kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus yang telah memberikan pertolongan yang luar biasa kepada kita umat-Nya. Namun demikian, Bapak Ibu, ibadah kita yang biasanya berbeda dengan ibadah yang kita laksanakan pada hari ini, tentunya dalam rangka mengikuti dan mendukung himbauan daripada pemerintah, baik dari PGI maupun dari surat edaran BPMS BNKP. Maka Bapak Ibu, baik yang ada di sini maupun yang ada di rumah, seluruh anak-anak Tuhan, seluruh jemaat Tuhan yang ada di rumah, supaya dapat mengikuti ibadah ini juga secara langsung. Dari awal, pertengahan, hingga berakhir nanti, tentunya kita bersama-sama mengikuti ibadah pada hari ini. Oleh karena itu, Bapak Ibu, kiranya tidak surut sukacita kita, sekalipun wabah virus corona ini sedang melanda dunia, namun kita sebagai anak-anak Tuhan, tetap kita mengandalkan Tuhan. Bapak Ibu, pemirsa di rumah, kita akan beribadah melalui tata ibadah bahasa Nias. Sekali lagi kami menghimbau seluruh kita dapat mengikuti ibadah dengan siaran langsung ini. Sebelum kita memulai ibadah kita, fatua lö tabörötaigö khöda migu ba zi ma'ökhö andrö, ba tebe'e khöda fefu ginötö ba wangai fangandrö fangahono dödö, tebe'e ginötö. Yaduhu. Fatua lö manunö ita, uŵa'ö ita fefu Ya'ahowu. Salom. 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 Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 7 ngawua si 1 irugi ngawua si 2. Fatua lö manunö ita. Ya'ami banua Niha Keriso ni'omasi'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, no tarugi migu wanörö tödö famakao Yesu ma'ökhö andrö. Da tahonogö dödöda wamondasi Yehowa. Da ta'erenusi tödöda wamakao si no Ita'ögö So'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba da talau manunö moroi ba Mbuku Zinunö numero 7 ngawua si 1 irugi ngawua si 2. Khöu, khöu Yehowa manunödo. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi, muzizio ita. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi, Ama sakhö tödö ba sebua fa'omasi, si no umbu howuhowu ba fa'auri. Itörö tödöma wamakao Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. No ölulu nono omasi'ö ba danga zokhö horö. Te'o'aya, tefakao, teforöfa, ba mate börö horöma. Fahaö ndra'aga, fa'aboto ba dödöma ngawalö horö si no mafalua. Abölö'ö ndra'aga wolou fa'abölö nösi. Ena'ö mu'ahonoa ndra'aga ba wamalua somasi Nama, ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, ba ba Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao zato. Ira ama ba ira ina ba ira talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Lowalangi, da tabaso khöda daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura sara Fetero, faza 4 ngawua si 12 irugi ngawua si 19. Sakali tö, da tabaso daroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura sara Fetero, faza 4 ngawua si 12 irugi ngawua si 12. Ira ama ba ira ina, da ubaso khöda ba da tahaogö wamondrongo. Böi fatuwu khömi galitö fanandregö andrö, ba khömi si göna ami, ya'ami ni'omasi'ö. Böi hulö na itörö ami si lö larai mila, ndrohu-ndrohu zi no mu'urakha ami ba wamakao andrö khö Keriso. Ba mi'omusoi'ö dödömi, ena'ö omuso göi dödömi, ba ena'ö owuawua dödömi, na tefa'ele'ö dania lakhöminia andrö. Na latandraŵaisi ami ba döi Keriso, ba ya'ahowu ami, me no ahono ba khömi Geheha lakhömi andrö, Eheha Lowalangi. Böi sa falukha ba khömi zanaha famakao, me no sange'e ia, ba ma me no sanagö, ba ma me no sanau horö, ba ma me ihalö khönia zi tenga khönia. Ba na so zanaha famakao, me no niha Keriso ia, ba böi aila ia, ba ya musuno Lowalangi ba döi andrö. Noa sa irugi baŵa fa'ibörötaigö fanguhuku ba mbanua Lowalangi andrö, ba na oföna ba khöda, ba hadia wozu zi lö molo'ö turia somuso tödö andrö khö Lowalangi? Ba na si lö lokha lö auri zatulö, ba heza i'iagö si lö molo'ö ba si so horö andrö? Sanaha famakao si faudu ba zomasi Lowalangi göi, ba ndra muto'ö nosora ba danga zomböi ya'ira andrö, si lö faröi, ndra muto'ö ba dangania wolau si sökhi. Ya'ahowu zamondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Yaduhu. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e ba nahia si no mufa'anö. He fasömbata si sara, si dua ba si medölu, ta'osamuzaigö manö wame'e föna, Ba töra-töra göi khö ndra talifusöma si so ba nomo zamösana ena'ö faoma ta'ikuti ba wolohe wasömbata andrö, ba mube'e ba nahia, ma ba amplop, ena'ö tola tefa'ema dania na no ibadah tatap muka ita ba banua Inaga andrö. Ba fatua lö tabe'e wasömbata khöda Lowalangi, tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo. Ba ba zi lö sinegu ba mbua-mbuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi." Tafa'ema wasömbatada khö Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö, numero 258, ngawua si sara ba ngawua si lima. No oya mbualau khögu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Somuso tödö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre Lowalangima, me no ötolo örorogö ndra'aga, ya'aga banuau ba ira enonimö, he sowulo ba nahia andre, ba he ba nomo zamösana, ba wariawösa ba wamolakhömi Lowalangi, ba gotalua ngawalö wa'abu dödö salua ba gulidanö so ndra'aga mane ma'ökhö. Ba ya'aga banuau ba BNKP Jemaat Tangerang Selatan Resort Fawulu Alima, mafalua wasumangeta khöu ba nahia andre So'aya. Mamasuno ndra'ugö ba zinunöma, ba no ma'owuloi wasömbata ni'ohema tanö fönau. Ba iada'e mahonogö dödöma ba wamondrondrongo taroma limö. Bokai dödö ba fangera-ngerama, ena'ö taroma limö tola monahia ba mowua ba wa'aurima. Enoniu sambö fa'abölö, sambö fa'atuatua. Ya'ugö fofa'abölö, fofa'atuatua si otarai ndra'ugö. Oguna'ö ba wama'ema awai tödöu, sodanedane moroi ba daroma limö. Fefu wa'abölö gafökha, fa'abölö zogöi migömi, fa'abölö nösi gulidanö. Somba'agö fa'owuawua dödöma ba wamondrondrongo taroma limö. Ba döi Yesu Keriso mafabali mate nawa, ya Eheha-U ni'amoni'ö zonahia ba dödöma zamösana ndra'aga, ba ba nahiama zamösana ndra'aga. Ae hede khöma Yehowa, omasiga mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. Ira ama ira ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali börö huo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö ia moroi ba Zura Zinunö, faza 69, ayati 30 irugi 37. Mazmur 69, ayat 30 sampai ayat yang ke-37. Sinunö 69, ayati 30 irugi 37, da'ö ba so mifondrondrongo, imane taroma li Lowalangi. Ba ya'odo, ba no si numana, ba si no fahöna fa'afökhö, ba folohe yaŵa ya'o wangorifi andrö khöu ya'ugö Lowalangi. Da usuno döi Lowalangi ba wanunö. U'ebua'ö duriania fangandrö saohagölö. Da'ö zomasi Yehowa moroi ba zaŵi si matua, moroi ba nono zaŵi si tandru, si so tandru ba sa'a. La'ila si numana ba omuso dödö, ya'ami sangalui Lowalangi, ya'auri dödömi. Ifondrondrongo sa Yehowa li zi numana, ba lö i'ositengagö nikuru andrö khönia. Ya musuno ia banua si yaŵa ba tanö ba'asi, awö zaliŵaliŵa bakha fefu. Itolo sa Ziona Lowalangi ba ifuli itaru'ö banua ndraono Yuda, ba monahia ira ba da'ö ba khöra sa'ae. Ba latema ondröita ma'uwu genoninia, ba somasi töinia zi so so ba da'ö dania. Irugi da'ö taroma li Lowalangi. Salom. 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 Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Asese na falukha ita ba nawöda zamösana ita ba tasofu duria. Hewisa duria? Apa kabar? Bermacam-macam wanema fanofu andrö so danguma'ö biasa-biasa manö, si to'ölö manö. So göi zanguma'ö, puji Tuhan, luar biasa, eluahania suno Lowalangi, tohudö moroi ba zi to'ölö. Dan pada umumnya, ya'ia da'ö dipandang sapaan atau respon dari persapaan da'ö, berarti so sesuatu yang menggembirakan, menyukakan hati zanema wanguma'ö, puji Tuhan, luar biasa, tohudö moroi ba zi to'ölö, fa'atohudönia eluahania, abölö sökhi moroi ba zi to'ölö. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, i'otarai zi ha'uga ngaluo si no numalö irugi ba zi ma'ökhö andre. Lö u'ila hadia wanemada göi na so zanofu khöda, hadia duria? Hewisa duria? Apa kabar? Apakah kita juga patut menjawab, "Puji Tuhan, luar biasa"? Apa kabar Bapak Ibu? Puji Tuhan, luar biasa. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, puji Tuhan, luar biasa. Artinya ada harapan, ada sesuatu yang berbeda dari yang biasa. Dan semoga kabar itu adalah kabar yang lebih menggembirakan daripada yang sebelumnya. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba daroma li Lowalangi andre, sanura zura zinunö ba Dawido ia, no irai so ia ba situasi ba kondisi juga yang tidak menyenangkan secara manusiawi. Bahkan ba daroma li Lowalangi fatua lö godeluhu andre igambarkan Dawido bahwasanya dia sedang berada dalam lumpur di mana tidak ada tempat pijakan kaki. Coba bayangkan Bapak Ibu kalau ada seseorang yang tenggelam di lumpur, lalu tidak ada tempat pijakan kaki. Ya, coba bayangkan seperti apa kondisi itu, betapa menyedihkan, betapa menggelisahkan. Ya, mane zi so ba dambu ba laza si lö hadöi danedane gahe. Fa'abu dödö fa'atosasa, atö fombaloi ha wa'ara tö sa'ae alömö, ba tatu fa'amate zalua. Namun ba kondisi si manö ira ama ira ina ba talifusö, ternyata sanura zura zinunö andre, lö tebulö ia ba wa'omuso dödö khö Lowalangi. Falukha ia wa'owuowua dödö. Kalaupun pada saat itu dia ditanya, "Apa kabar Daud?" Dia juga patut menjawab, "Puji Tuhan, luar biasa." Rahasianya apa, Bapak Ibu? Ba daroma li Lowalangi da'ö ta'angerönusi ba zi ma'ökhö andre. Fetua ba wanöndra fa'omuso dödö ba khö Lowalangi. Rahasia mendapatkan sukacita di dalam Tuhan. Yang pertama, Bapak Ibu, ba ayati 30, inönö ayati 36, ba ayati 37, ya'ia da'ö fangondraligö Lowalangi. Mengandalkan Tuhan dalam keadaan apapun adalah suatu kunci, suatu rahasia selalu mendapatkan sukacita di dalam Tuhan, sekalipun keadaan yang paling mengerikan sekalipun. Ayat 30, 36 dan 37. Tetapi aku ini tertindas dan kesakitan. Keselamatan daripadamu, ya Allahku, kiranya aku. Sebab Allah telah menyelamatkan Sion dan membangun kota-kota Yehuda, supaya orang-orang diam di sana dan memilikinya. Anak cucu hamba-hambamu akan mewarisinya, dan orang-orang yang mencintai namanya akan diam di situ. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Daud mengandalkan Tuhan ketika dia dalam keadaan yang genting seperti itu tadi, yang dia gambarkan bagaikan berada di lumpur, di mana tidak ada tempat untuk pijakan kaki. Ya, lalu dia mengatakan di sini, "Aku tertindas dan kesakitan, tetapi keselamatan daripada-Mu, ya Allah, itulah yang melindungi aku." Artinya, me falukha Dawido wa'abu dödö fa'atosasa si manö da'ö. Tenga fa'abölönia ibe'e dalinia, tenga fa'atuatuania ibe'e fa'abölönia, we'ewe'e dödönia. Hiza'i mu'ao dödönia khö Lowalangi. I'angaröfi li Lowalangi, mangarö dödönia ba i'andrö wanolo. Irege ba ayati 36, iŵa'ö ba da'ö itolo sa Ziona Lowalangi, ba ifahuli itaru'ö mbanua ndraono Yuda, ba monahia ira ba da'ö ba khöra sa'ae. No irasaka bahwasanya me i'ondraligö Lowalangi, ibe'e tötönafönia Lowalangi ba wa'abu dödö ba wa'atosasania andrö, ba no ihalö, no irasoi, ba itandra ba ifaduhu'ö, itolo sa Ziona Lowalangi. Eluahania ira ama ira ina ba talifusö, ba niha sanötöna khö Lowalangi, sangondraligö ya'ia ba ngawalö hadia ia zi falukha, fa'abu dödö, fa'atosasa, fa'atolazi, wa'angerangera, amaedola zi so balaza si lö hadia dane-dane gahe sekalipun. Na i'ondraligö Lowalangi niha andrö, ba falukha ia ba omuso dödö. Ba daroma li Lowalangi ba zura Yesaya faza 40 ayati 29 iŵa'ö, "Ibe'e wa'abölö ba zerege tödö, ba ihöna wa'abe'e ba zi tebai. Ia memberi kekuatan kepada yang lelah, dan menambah semangat orang yang tidak berdaya." Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, seringkali kita juga dalam menjalani hari-hari kita di dunia ini, kita bagaikan orang-orang yang lelah, orang yang tidak lagi bertenaga. Ya, ketika kita diperhadapkan berbagai kesulitan persoalan kehidupan, saat ini firman Tuhan mengajak kita, marilah kita mengandalkan Tuhan dalam menghadapi situasi kondisi itu, dan percayalah, Tuhan akan memberikan kekuatan. Tuhan memberikan sukacita. Tuhan selalu memberikan kebahagiaan kepada kita. Bapak, Ibu, Saudara, dunia seperti yang kita rasakan saat ini sedang berada di dalam ketakutan, berada dalam kecemasan, berada dalam suatu bayang-bayang ketidakpastian kehidupan. Ya'ita niha Keriso göi so ba gotalua si manö da'ö. Kita sadari atau tidak, Bapak Ibu, kita juga sedang dalam bayang-bayang keadaan situasi itu dan kita susah mengeluarkan diri kita dari kondisi itu. Dan tentunya secara manusia, kita juga boleh menjadi bagian daripada situasi keadaan yang terjadi itu. Sehingga kita dengar di mana-mana, tidak sedikit juga anak-anak Tuhan yang menjadi korban, bukan saja hanya terinfeksi, bahkan mereka boleh menjadi korban jiwa, meninggal dunia akibat daripada ancaman virus corona itu. Namun Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kita sebagai anak-anak Tuhan, ya, pergi ke mana kita? Heso so talau ita, ya. Apakah möi ita ta'ondrasi niha sabölö ena'ö tola itolo ita na so wamakao andrö? Lö hadöi. Atau tafindratö ita ba negara sebua ena'ö sabölö yang notabene ba banua andrö, ba negara andrö ato zagatua-tua, para ilmuwan khöra. Ternyata tidak bisa juga. Semua negara di belahan dunia saat ini sedang mengeluh, merasakan situasi yang sedang terjadi. Tidak ada satu negara pun yang merasa bahwasanya dia mampu menghadapi kondisi ini. Kita sebagai anak-anak Tuhan, secara manusiawi, tidak ada pengharapan kita. Na dali ba niha lö tötönaföda, lö we'ewe'e dödöda. Iada'e i'o'ö ita ba daroma li Lowalangi andre, da tabali'ö Lowalangi dötönaföda. Tabali'ö Ia we'ewe'e dödöda. Ba iŵa'ö ba zura Yeremia faza 17 ayati 7, "Ya'ahowu niha sanötöna khö Yehowa, same'e fa'abe'e dödönia, Yehowa. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Marilah kita mengandalkan Tuhan senantiasa, sehingga kita selalu bersukacita dalam menjalani hidup-hidup kita. Amin. Amin. Yang kedua, Bapak Ibu, rahasia mendapatkan sukacita dalam Tuhan. Fetua ba wanöndra fa'omuso dödö ba khö Lowalangi. Si dua ba ayati 31 irugi 35, ya'ia da'ö fa'anogölö ba wanuno Lowalangi. Kesetiaan dalam memuji Tuhan akan mendatangkan sukacita di dalam Tuhan. Ya fa'anogölö ba wangosumangö ba wanuno Lowalangi, i'asogö wa'omuso dödö. Ayat 31 irugi 35. Aku akan memuji-puji nama Allah dengan nyanyian, mengagungkan Dia dengan nyanyian syukur. Pada pemandangan Allah itu lebih baik daripada sapi jantan, daripada lembu jantan yang bertanduk dan berkuku belah. Lihatlah, hai orang-orang rendah hati, dan bersukacitalah, kamu yang mencari Allah, biarlah hatimu hidup kembali. Sebab Tuhan mendengarkan orang-orang miskin dan tidak memandang hina orang-orangnya dalam tahanan. Biarlah langit dan bumi memuji-muji Dia, lautan dan segala yang bergerak di dalamnya. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ternyata ketika Daud tadi berada dalam situasi kondisi yang menggentingkan tadi, menakutkan tadi, bagaikan berada dalam lumpur yang tidak ada pijakan kaki, apa yang dia lakukan? Bukan murung, bukan mengurung diri, bukan lari daripada situasi dan realita yang ada. Dan bukan dia menggerutu kepada Allah, "Tuhan, kenapa hal ini terjadi?" Tetapi yang dia lakukan adalah dia katakan di sini, "Aku memuji-muji Tuhan." Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, umumnya memuji Tuhan itu kan ketika berada dalam sukacita. Ya, bersemangat memuliakan Tuhan itu ketika tidak ada persoalan, ketika tidak ada masalah. Tetapi Daud tidak, Bapak Ibu. Baik di kala dia dalam keadaan sukacita, ketika dia dalam keadaan dukacita sekalipun juga, dia katakan di sini, "Aku akan memuji-muji Allah dengan nyanyian, mengagungkan Dia dengan nyanyian syukur." Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Fanuno Lowalangi mofa'abölö, i'asogö wa'omuso dödö ba zamalua fasumangeta khö Lowalangi. Buktinya Daud ini sendiri. Ya, salah satu senjata dia menghadapi persoalan kehidupannya, dia bernyanyi kepada Tuhan. Ya, dan puji Tuhan, dia merasakan pertolongan sehingga dia selalu bersukacita. Bukan hanya Daud, Bapak Ibu. Di dalam Kisah Para Rasul juga, kejadian antara Paulus dan Silas, ketika mereka dipenjara, lalu mereka dibelenggu, tangan mereka diikat dan kaki mereka diikat, lalu mereka dipenjarakan, Bapak Ibu. Apa yang mereka lakukan, Paulus dan Silas, untuk melepaskan diri mereka? Apakah meminta orang lain untuk memotong belenggu mereka supaya mereka terbebas? Tidak. Dicatat di dalam Kisah Para Rasul bahwasanya pada malam hari itu, tengah malam, mereka menaikkan puji-pujian kepada Tuhan. Lafalua wasumangeta khö Lowalangi. Apa yang terjadi, Bapak Ibu? Maka terjadi mujizat Tuhan. Dengan kekuatan daripada Allah, dengan sendirinya belenggu di tangan mereka terlepas. Demikian juga di kaki, bahkan pintu penjara di mana mereka dipenjara terbuka, sehingga mereka boleh keluar, Bapak Ibu. Luar biasa. Apa sih sebenarnya kekuatan pujian itu menurut kita, kan? Bangsa Israel juga pernah membuktikan pujian itu kepada Allah, Bapak Ibu Saudara. Ya, ketika mereka hendak memasuki Yerikho, Allah mereka lakukan itu. Apa yang terjadi? Ketujuh, ketika mereka mengelilingi kota Yerikho selama tujuh kali, dengan sendirinya kota Yerikho itu runtuh, sehingga mereka boleh masuk dan mereka mengalahkan kota Yerikho. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, keadaan situasi yang sedang kita hadapi juga saat ini, bukan dalam arti saya mau mengatakan, mari kita juga dengan kita menaikkan pujian, hanya dengan pujian maka segala sesuatu beban pemikiran kita maka itu akan selesai dengan sendirinya. Tidak. Apa yang kita petik daripada kisah-kisah itu artinya, sesederhana apa pun yang kita lakukan, ya, kepada Tuhan, maka Tuhan boleh pakai itu sebagai senjata, sebagai alatnya untuk mampu membebaskan kita dari situasi kondisi, bahkan segenting apa pun, Tuhan mampu membebaskan kita. Yang mau saya katakan adalah, jangan pernah kita berdiam diri di hadapan Tuhan. Da ta'angaröfi li ia. Mungkin na sa tola manunö ita, da ta'ö manunö. Na si tola mamondrongo taroma li Lowalangi ita, da tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Na si tola mobaso sura ni'amoni'ö taroma li Lowalangi ita, da tabaso, da ta'ingelusi da'ö ba wa'aurida. Na si tola mangandrö ita, da talau mangandrö khö Lowalangi. Gofu hadia ia zi falukha ita. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba kondisi situasi keadaan yang kita alami juga saat ini. Tentunya kita sebagai anak-anak Tuhan, pada umumnya kita yang ada di sini, kita bukan dokter, barangkali kita tidak mampu menyembuhkan sesama kita yang kalau suatu ketika mereka terkontaminasi dengan itu. Mungkin kita tidak punya juga alat untuk mendeteksi siapa yang telah terkontaminasi, yang telah terinfeksi, dan lain sebagainya. Mungkin kita tidak mampu, Bapak Ibu, membiayai mereka-mereka yang telah menjadi korban. Para dokter yang saat ini mereka adalah berada di garda terdepan untuk menghadapi virus corona itu. Tetapi apa senjata yang patut kita berikan? Doa kita, Bapak Ibu. Amin. Amin. Mari kita berdoa buat mereka. Karena tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Boleh Tuhan memakai dokter, para perawat, para peneliti untuk menemukan suatu obat yang boleh digunakan sebagai penangkal daripada virus ini. Dan dengan caranya Tuhan boleh melakukan apa saja, walaupun hanya sederhana yang dapat kita lakukan. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, bahkan dalam situasi dan kondisi yang sedang kita alami saat ini, di mana kita dihimbau dan bahkan kita juga BNKP Jemaat Tangerang Selatan turut ambil bagian di dalamnya, kita alihkan ibadah kita dari tempat ibadah yang biasanya kita arahkan ke rumah-rumah dan kita siarkan dari tempat ini. Sekalipun kita berada di tempat kita masing-masing. Tidak dalam arti, Bapak Ibu, ketika kita berdoa dan berseru di sana, Tuhan tidak mendengarkan. Firman Tuhan mengatakan, mata Tuhan ada di segala tempat. Amin. Amin. Bapak Ibu yang ada di rumah saat ini, mata Tuhan juga sedang memandang Bapak Ibu. Apakah sedang beribadah juga? Sedang mengeluh di hadapan Tuhan? Sedang bergumul bersama-sama di hadapan Tuhan? Yakinlah, Tuhan juga mendengarkan apa yang Bapak Ibu gumuli, apa yang Bapak Ibu keluhkan saat ini. Kita juga yang ada di tempat ini, bahkan saudara kita yang berada di suatu tempat yang terisolasi sekalipun, ketika mereka juga berdoa, berseru kepada Tuhan, kita yakin bahwasanya Tuhan juga mendengarkan doa dan keluhan mereka. Amin, Bapak Ibu. Amin. Dua kunci mendapatkan sukacita di dalam Tuhan. Yang pertama tadi adalah andalkan Tuhan dalam segala hal. Yang kedua, naikkan puji-pujian dan penyembahan kepada Allah. So dombua fetua ba wanöndra fa'omuso dödö khö Lowalangi, ena'ö fangondraligö Lowalangi, ba si dua, fa'anogölö ba wanononono Lowalangi. Itolo ita Lowalangi, ya Ehehania zamönökhi ba dödöda taroma li andre, ena'ö tobali faduhu föna gaheda, haga ba lalada, ba wa'aurida zamösana ita, imane khöda nitanö ba dödö. No ö'ombakha'ö khögu lala ba wa'auri, öhöna khögu wa'omuso dödö tanö fönau, endronga lida. No ö'ombakha'ö khögu lala ba wa'auri, öhöna khögu wa'omuso dödö tanö fönau. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, Engkau akan melimpahi aku dengan sukacita di hadapan-Mu. Halöŵö Zinungi faza 2, ayati 28, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya si no mufondrondrongo ba zi ma'ökhö andre. Si tobali angerönua ba wa'aurima, na göna ndra'aga fa'abu dödö fa'atolazi wangera-ngera. Ba na amaedola si so salömö ba laza ndra'aga si lö danedane gahe si mane nirasoi Dawido luono, ba afu falukha ndra'aga wa'omuso dödö, ba te'o'ou ena'ö lö mamalö ma'ondraligö Lowalangi ba wa'aurima, ba ena'ö sangaölö ndra'aga ba wamosumange ba wanono Lowalangi ba wa'aurima. Saohagölö daroma limö So'aya tebatu genoni ba wamotoki khöma, sabölö Geheha ni'amoni'ö, ba wangabakha'i'ö ba dödöma zamösana. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö daroma limö. Yaduhu, no mafondrondrongo liu. ba iada'e da tafaduhu'ö wamatida khö Lowalangi, muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia, barö mbawa Folio Filato. Teforöfa Ia, mate ba lako'o. No möi Ia ba banua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufaigi ha sambua mbanua ni'amoni'ö. Fefu niha Keriso, fa'awösa ba niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zafo. Fuli talau manunö, ta'asiwai lala halöŵö, fasumangeta khö Lowalangi ba zi ma'ökhö, manunö ita buku zinunö 311, Usuno Wondrege Zalaŵa. Mangandrö ita. Ifuli mu'ao mangalulu ndra'aga tanö fönau ba zi ma'ökhö andre Lowalangima. Lö mamalö ma'andrö saohagölö wa tolosa möi ya'aga, ba wamalua lala wasumangeta khö Lowalangi, dodo zi tola mafalua ba nahia ba zi ma'ökhö, ba banuau göi samalua ba nahiara zamösana ira. I'otarai wamobörö tebatalu irugi ba zi lö ara tö ma'asiwai, sindruhu So'aya no fa'omasiu zi no falukha ndra'aga. Tenga nasa masuno ndra'ugö ba zinunöma ba wangandröma, awö wa tola mafasao zumange fasömbata ni'ohema fönau, ba mendrua manö me no tola öfangurakha ndra'aga howuhowu si otarai daroma limö. Ya fefu nifaluama, ya tobali sumangeu ba zorugo ya'o, ba ya tobali howuhowu khöma, dozi si no manuno mamolakhömi ya'ugö ba zi ma'ökhö andre. Ba zi ma'ökhö andre Lowalangima, lamatou'ö tanö fönau banuau gofu heza so ira ba zi ma'ökhö, so fönau iada'e ba nahia wa'o'uloma, so fönau göi si so ba nomora zamösana ira. Tohugö wa'omasiu fa'ebua dödöu ba khöra Ama. Abölö ira ba wamati ba wanötöna ba wangolembai ya'ugö. Ena'ö khöu manö faduhu dödöra ya'ugö manö we'ewe'e dödö. Na bawa wa'abu dödö, ba he göi na bawa wa'omuso dödö ba mboto andre. Abölö ira ba wamati ba wanötöna ba wangolembai ya'ugö So'aya. Fa'owögö wongambatöra zamösana ira, irege falukha ira wa'ohahau dödö. Fa'owö ndraonora So'aya he ira si ide'ide, si no möi ba zekola si no manöndra lala halöŵö. Irege tobali ira iraono samatohu ba wanuno wamolakhömi ya'ugö. Fa'owögö ngawalö wangahalö mbanuau zamösana. Soalö ba wamareta sebagai pegawai negeri ira, soalö ba wiraswasta sebagai karyawan, sebagai wiraniaga, awö ngawalö lala wohalöŵö, lala wangalui tanö bö'ö. U'owuna'ö tobali döla howuhowu-Mö So'aya, ba wamönökhi soguna khöra sero ma'ökhö. Lowalangi, na so göi ngawalö noro dödö banuau zamösana, na mangandrö, na mangalulu ira, ba ya fondrondrongo moroi ba wa'ahakhö dödömö. Amato göi ba dangau So'aya lala halöŵö nifaluama ba gotalua mbanuau. Ba zi ma'ökhö andre So'aya no lamafalua lala wasumange khö Zo'aya si mane da'e. Ba madöna-döna So'aya ba ginötö miföna, öbe'egö khöma Yehowa. Ba ena'ö mafalua lala wasumangeta, si mane si to'ölö nitehegö khöma ba nahia andre, farahu mbanuau ba ira enonimö sato fefu. Me no manö Lowalangima, da ma'osara'ö dödöma mbanuau ba ira enonimö So'aya, ba zi ma'ökhö andre mangandrö mangalulu ndra'aga tanö föna Lowalangi. Ba ngawalö wangabu dödö salua ba zi sagörö ulidanö ba zi ma'ökhö, ba si manö göi ba soi ma Indonesia. Ya'ia penyebaran virus corona andrö Lowalangima. He Ama ni'amoni'ö, si oföna ma'andrö saohagölö. Na dozi ndra'aga si angaröfi li töimö ba zi mane ma'ökhö, no fataluiögö ndra'aga. No fandröndrö'ö ba lala wa'aurima zamösana ndra'aga, si manö göi ndra talifusöma, si manö zi fahuwu khöma, si manö mbanuama. Madöna-döna So'aya wa tohugö nasa wa'omasiu ba fa'ahakhö dödöu. U'uni ndra'aga fa'abölömö Yehowa, irege lö göna ndra'aga ngawalö wangabu dödö, ngawalö wamakao. Ba ulidanö si göna fa'abu dödö famakao iada'e Lowalangima. Madöna-döna So'aya ya'ugö halö-halöŵöu. Oroma'ö wa'omasimö, oroma'ö wa'abölöu Lowalangima, ba wangalösi ngawalö wamakao andrö, lö si tebai khöu Lowalangima, ba döi So'aya ya'aga Yesu Keriso tola öfadöhö da'ö, ba tola ögunu, ba tola öfakiko wökhö virus corona andrö Lowalangima. He si so ba dete gulidanö ia, ba he si no fatewu ba niha ia gofu heza, ba döi So'aya ya'aga Yesu Keriso. Ma'andrö ya'ugö fahono ba fadöhö So'aya, ba böi tobali famakao ia sa'ae. Mangandrö ndra'aga salai ndra talifusöma si no göna fökhö andrö. Moroi ba nahia andre So'aya ma'andrö khöu ba wa'ahakhö dödömö. Fazaŵa dangamö si fana fa'abölö töfaigö yaŵara, ba ya fadöhö ira moroi ba wa'omasimö. Oguna'ö dalu-dalu si tobali dela ba wamadöhö ya'ira. Irege mangawuli wa'abölöra si mane si to'ölö, ba lasuno lafolakhömi ndra'ugö. Mato ba dangau ndra talifusöma si göna fa'abu dödö börö wökhö andrö. Rara dödö keluarga, ra si toröi moroi furi Ama. Ena'ö labali'ö fangatöra ba khöu, ngawalö wangabu dödö si no alua. Mangandrö göi ndra'aga salahi, ndra pihak-pihak si turut menangani virus corona andrö Lowalangima. He pihak keamanan dan terlebih pihak medis, ira dokter, ira para perawat. He Lowalangima moroi ba nahia andre mangandrö ndra'aga. Ya'ugö fofa'abölö ira So'aya ba fofa'atua-tua ira. Ba u'uni göi ira fa'abölömö So'aya fa'omasimö, irege böi findra khöra wökhö andrö, ba böi göna ira Lowalangima. Ya sabölö ba sombokha tödö ira i, tobali dela howuhowu ba wonoloni si göna fökhö, irege falukha ira wa'omuso dödö. Si mane göi mangandrö ndra'aga salahi ndra para peneliti, ya fofa'atua-tua ira So'aya. Ba na böla angandröwa dödöma ena'ö oroma'ö ba fa'ele'ö khöra. Hadia zi tobali dalu-dalu famadöhö ngawalö wökhö andrö. Irege göi tola tobali fanolo niha sagörö ulidanö, sangarö-ngarö si tosasa tödö iada'e. Me no manö mangandrö ndra'aga salahi ndra samatörö ba sagörö ulidanö andre. Abölö'ö ira So'aya ba fofa'atua-tua. Me no manö zondrönia'ö ba samatörö ya'aga ba Indonesia andre. I'otarai presiden, wakil presiden, feta zamatörö misto ba mbanua ira ketua RT RW, ya'ugö fofa'abölö ira So'aya, fofa'atua-tua. Ena'ö lafalua hadia ia zi sökhi ba mbanuau, ba wohadapi ancaman virus corona andre, ba zomasi dödö Lowalangi. He Lowalangima si so ba zorugo ya'o, fefu ngawalö salua ba ginötö so ndra'aga mane ma'ökhö andre. Lö we'e-we'e dödöma, ba lö si tobali tötönaföma ba nawöma niha gulidanö, ba ba mbanua gofu haniha. Ha khöu Yehowa manötöna ndra'aga, andrö göi ya'aga fefu so banua ba dete gulidanö andre, ya'ugö tötönaföma, ya'ugö we'e-we'e dödöma, ba khöu mangandrö, khöu mangalulu ndra'aga, fa'ahakhö dödöu ni'andröma So'aya, ena'ö ya'ugö akhösi tödö ndra'aga so banua ba dete gulidanö andre. He Lowalangima ba zorugo ya'o, öila mehede ndra'ugö So'aya, ato mbanuau samalua lala wasumangeta ba zi ma'ökhö andre, tenga sa'ae ba nahia wa'owulo si to'ölö, hiza'i ba nomo ma'afefu misa ba mbanuau Niha Keriso. He Lowalangima madöna-döna Ama, Ya lö tobali fombuwu dödö mbanuau ba ira enonimö ba wamalua fasumangeta khöu ero inötö. Heŵa'ae si manö zalua ba ginötö mane ma'ökhö Ama, ba madöna-döna'i, ya si lö mamölö ba songowua tödö ndra'aga, ba wanuno ba wamolakhömi ha'ugö, ba wangondraligö ya'ugö ba lala wa'aurima zamösana ndra'aga. Andrö ndra'aga So'aya salahi mbanuau, si lö tola orudu khöma ba nahia wasumangeta khöu ba zi ma'ökhö. Ya'ugö tola örorogö ba ökubaloi ira, öfahowu'ö ira göi ba nahia zi so ya'ira zamösana ira. Si manö li wa'afaluluma Ama, si manö gangandröwa dödöma. Ba fabali sa'ae ndra'aga dania moroi ba nahia wa'ouloma ba nahia andre. Ya'ugö tola örorogö ndra'aga, fasao ndra'aga ba nahia zamösana si fao-fao wa'aua dödö. Si manö göi mbanua so ba nomora zamösana ira, awö zara fabali nahia so numalö ira döruara, ba ya ya'ugö zowawa föna furiu ira, ba ba dödöra so Geheha Ni'amoni'ö sangohahao'ö dödöra. Si manö li wa'afaluluma, si manö gangandröwa dödöma, ba tandrösaigö ba döi Lowalangi Ama, ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Masuno ndra'ugö me no mane khöma, me mane na mangandrö ami endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali mbanuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi so sala ba khöma. Lö ö'oya ndra'aga ba wanandraigö, efa'öda ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banua, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi si lö aetu. Yaduhu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö, ba ya tobali ami sura Keriso, samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi sero ma'ökhö, ba mitema howuhowu soroi Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'embua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. Yaduhu. Manunö ita Ahono Ae Dödögu ba danga ba Yesu. Talau ba sumangeta khö Lowalangi no taböfalua, ba ta'asuai, ba ya'ia tahalö wangohono ba dödö zamösana. Yaduhu. Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Silakan duduk, Bapak Ibu. Tuhan Yesus memberkati. Bapak Ibu yang kami kasihi dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, baik yang ada di tempat ini, terlebih yang ada di rumah, seluruh anak Tuhan senusantara, bahkan di dunia. Demikianlah ibadah live streaming BNKP Jemaat Tangerang Selatan pada hari ini yang kita laksanakan di Gedung Pembinaga. Semoga ibadah yang boleh kita lakukan pada hari ini menjadi berkat bagi kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom.